အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုနေနေကတော့လက်ရှိမူဝါဒဖြစ်တဲ့လက်တွေ့ကျဆက်ဆံရေးမူဝါဒနဲ့ပိတ်ဆို့တန်ခတ်ရေးပူးတွဲမှုဝါဒကိုဆက်လက်ကျင့်သုံးသွားမှာဖြစ်တယ်လို့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအနေနဲ့ကတော့လက်ရှိမူဝါဒဖြစ်တဲ့လက်တွေ့ကျဆက်ဆံရေးမူဝါဒနဲ့ပိတ်ဆို့တန်ခတ်ရေးပူးတွဲမှုဝါဒကိုဆက်လက်ကျင့်သုံးသွားမှာဖြစ်တယ်လို့အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုတန်ယုံတာဝန်ခံတန်ဖိုး
위성이라와. From my perspective, the government that is coming into place is not exactly a new government. You know, I mean, Pyo, you know, good dollar, Suya, ha, Suya, the Kuyero, Mopa, Minia, Minarioa, Tabima, Yinaro, Ari Suya, Poundera, Luha, Yuka, where Bomava, Ayun Sai Negajabi, Sunu, Biosu, Botte, Queen Yim, Yasigeva, Raja, Guchimaro, Diluha, Yin Luriwe, Chini Bimele. Mina Yadimu Pyongla Ramuri Silimla, Sune Biosumure, Lupo Pobi, Lula Rimia Silimla Sura, Tikau Tibu Lunivare. Bayon Lazuram Yamananga, my imminent Nenere Pietnari, Mapsimini Pisimbu Anivare. American Pianzuha, Tanguya Liza Shikune, Yamananga Lule Yashi Gazing Rega, Suya Sessene, Tantaman Sedu Mapiakedalu, a cool lesson and Doma Pide Lusuare. Daimele, a cool leshi says and eha, Tan Muji is sent Sessan Ida Pibi, Majagima Tan Maji is sent Pianle Sessamu, a la lari man shiba the last re Migunguro. Daha Washington machine re, Muara ya chamaduri, don't diame kesa pijao. Leshi chen doni re Sessan Muara, blouti, dotemuchi the lesure aboma, Mudi nijone. Let Loma or Dilutan Maji is sent Domianbi, Pian Sessamu chini mamien deba ulule, Mr. Dingagasuare. American Piranzu, let we just say Muara aya, Putuebi Chen Domire, Pesu, Tankai, season a Juejan and Patelule, Duakulo Shemare. Well, the intent, surely, is to encourage. Tenoria, Juejagaro, Yamananga Masia, Anabanu in it, Tudua Muara, Pian Piro Tunta Lazi, Bubabe, Nangae Lusadu, Mapambu, Nangae Jindari, Slope, Pia Bibu. So we are lonely and Nangae Lansing with my along Babons on Powin Lazi, Queen Lansizibo, Mula Democracy, Poet Jolo, Nangae, Taikandri, Poesie, Alona Swinning in Amuri Pilosibo, Chumbi Joyim, Yamanangae, Gamone, and Nagayego, Sinza Lusang Laye, Siswell, don't I be with you, Jabe Chipare. Daimele American Suya, Muara at the Chinagere, Natang Kogunin now by ma, Yamasi Suya, Lilio, Losang Jetty, Tidi the Dad, Tute Lararo, Mamia, Diba, Ulu, Mr. Dingagapiore. Well, I think the process of. Tune him to the Renet down soon, Rebu, Sintin, Sibare, Sura, Tamra, Obama, the Bora, or Tinhabi, Yamanangana, but the Muara de Chinagrega. D, let me just say, Mubaraha. Ting of Miazwana, Yishidwame, Lampshi Mesurau, the Wopaka Pidawa. Chishinia Makizariha, Timwe, Neneranet, the Bounzo Unine, Pianlan Hinaimbo, Nimiare, Shopi, the Bot Muri, Yalabusura, Timurku Clava. I don't know, Mimpioya, you know. A good Muara de Ha, now by Thibi, Jijima, Tute, Omnium, see the Wulu at Suya Valime. Dilu Mansat Halu le, the Bawa Jamam, who Pulo Timare. American Uzone and now soon Nangan a peso tankamu rejao. Yamananga mataman pidure po tina bi, singe muete mu lanyamogu po bi, don't po be need the chitesure susuja de guro, duan yensu rebi. Yamananga singe muete mu tatanaha, bigere suya sese tien dongere, mamangane siwa muara rejana pipi. Agri like samu, muara ya sumcha chem, mamangamu sarariale, a diga piatanari chinivarelu, Mr. Dingaga suare. Daha bigere yapanga. Amuda Democracy, a Pejo got Topiangere, Sitantia got Topia Tarane Kaini Bari. Amuda Democracy, a Pejo Yas Sitama, Nanganaga Siwa, Peso Muye, Jote Murina Padevi, Pirin at Yang Leriba, Lighten Pipo Lazibu Dre, Peso Tanka Murigo, Balu Peche, Balu Chini Murima, Pianbi, Ponta, Yang Le Din Lesurago, Sunu Luba, Jang Kalan Tarane Padevi, American Tamuji Larry Tenaga. When the new policy was announced, Sasanina is red Lunganzinha, the same mama you shall look some dwarm at Lunganzin, Lubem Nimare. Dayang Babang Zung, Ne Chene, Along Thung that Sunni Nambu, General Amiju Zanivare. As one as Sabi, Biosu, Sunni Dwama, Pidlu, a dry country, Diana, Poesi, Alunele, since Emma Beatrice, who read Lunivare. Nibio, General Lazin, Dodrova, a Tajoga, Lumia, Nibi, Chedda, Don Sansu, General, General, Machakna, Pism Chippa. Bigger and Nuimala, you got when Twelare Yaladi Jump Yam Pyong Pyopia Yamaro. American Piranzu Tan Yashiriha, Yuka Bwe Mebi Rarigo, the Chat and Mani, Pirima Shire, Dream Yarinet to Lai Jibo, Se Suyaga, Peko Jago, Nyimbe Gerajao,
maybe ဝဲတွေကိုမမြင်လိုက်ရမလေ့လာလိုက်ရတဲ့အခြေအနေဖြစ်ခဲ့သလားဆိုတဲ့မေးခွန်းကို Well Washington did inform us that they didn't want us America အစိုးရအနေနဲ့အဲ့ဒီရွေးကောက်ပွဲအချိန်တုန်းကကျွန်တော်တို့ကိုဒေဝင်လေ့လာရေးအဖွဲ့ဝင်သဘောမျိုးဖြစ်မသွားစေချင်ဘူးလို့လှမ်းပြီးအကြောင်းကြားထားခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမြန်မာအစိုးရရဲ့လေ့လာရေးအဖွဲ့ရမှမပါခဲ့ပေမဲ့ကျွန်တော်တို့လည်းကုနီကူဟန်နန်လှက်ပတ်ကြည့်ရှုခဲ့တာတွေရှိပါတယ်ရွေးကောက်ပွဲဟာအစနီတန်းမှကတည်းကအညီအမျှအခွင့်အရေးတွေပေးမထားခဲ့ဘူးဆိုတာကိုအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုဘက်ကအစိုးရကြီးကတည်းကရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောဆိုဝေဖန်ထားခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ် USDP နဲ့အခြားအတိုက်ခံပါတီတွေရရှိတဲ့မဲဆွဲပွဲအခွင့်အရေးတွေဟာမညီမျှပါဘူး USDP ကကိုယ်စားလှယ်တင်ထိုင်သလောက်လဲသူတို့တင်ထိုင်စွမ်းမရှိခဲ့ပါဘူးမညီမျှတာတွေကအများကြီးပါရွေးကောက်ပွဲနေ့မှာတော့အခြေအနေကအေးအေးဆေးဆေးပါပဲဒါဟာအတော့ကိုကောင်းတဲ့အချက်ပါဒါပေမဲ့ညနေပိုင်းရောက်လာတော့မြို့နယ်မဲယုံတွေကိုကျွတ်တင်မဲဆိုတာတွေဝင်လာပြီးပြဿနာပေါ်တော့တာပါပဲအစောပိုင်းကရထားတဲ့ရလက်တွေဟာအဲ့ဒီကျွတ်တင်မဲတွေကြောင့်အကုန်ကြောင်းညံဖြစ်ကုန်ပါတယ်နောက်ဆုံးမှာတော့ပါလီမန်လွှတ်တော်တွေကို USDP နဲ့နှိစက်သူတွေပဲအားလုံးနှီးပါရွေးခံရတယ်ဆိုတဲ့ရလက်ထွက်ပေါ်လာပါတယ်မြန်မာစစ်အစိုးရဟာပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးကိုလှုပ်ဖို့အခွင့်အလမ်းတရရခဲ့ပေမဲ့လုံမသွားခဲ့ပါဘူးအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအစိုးရမူဝါဒရေးရာတုံ့တက်သူတွေအနေနဲ့ကတော့အခြေအနေကိုစဉ်ဆက်မပြတ်လေ့လာတုံ့တက်နေပြီးလိုအပ်သလိုပြင်ဆင်ပြောင်းလဲမှုတွေလုပ်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းဒီအချက်ကိုလက်တွေ့ကျဆက်ဆံရေးမူဝါဒသစ်ကိုကြီးညာစဉ်ကတည်းကရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောကြားထားပြီးဖြစ်ပါကြောင်းလဲဝါရှင်တန်မြို့တော်ကိုခိတ္တပြန်လဲရောက်ရှိနေတဲ့ရန်ကုန်မြို့အမေရိကန်တန်ယုံတာဝန်ခံတန်မှုကြီးလယ်ရီဒင်ဂါက VOA ကိုရှင်းပြသွားပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တန်းလွင်ထောင်းပါ